So mɛ bäkɛ kɛ ruacni cop rɛw kärɔɔdiɛn. So go̱o̱r nɔ nɛnɛ bä kɔl bun bum kɔn ni di cuali nuɔrɛ kɛ tin tuɔɔk tin lɛ rɔɔdi rɛy wecdan. Mi nhiam dara wä nɛnɛ cäŋ ëë cä ben kä live mëë ca Nathir ca bok ca gat ca waŋ ca mani kɔn kɛn gua̱ni kɔn ca kɛ näk. So kɛ ri nhial. So cɛ jiök kɔn ni tɔt dɔ̱ŋ bi lɛ tɛn ni lɔcdan. So of course, ci ko̱r ci rom kɔn ni na dɔ̱ŋ ni ŋuan dɛ ŋäc kɔn ni cɛ tuɔɔk. Kui̱ Julaŋ, kui̱ mi, ŋäc kɔn mi ci tuɔɔk thi̱n kɛɛliw kä ci kɔn liŋ. So update go̱o̱rä kam yɛ wä nɛnɛ wä kɔn a gɔaa. So mi jiɛn wä gui yɛn ɛ jɛn wuɔrä tuɔɔk ni mi wä run ka wurä ɛn dee kumɛ. So la kɔn Kuoth nhɔk kɔn kɛ dup ti ŋuan kä la kɔn ɣɔrɔ kɛ dup ti ŋuan. Kɔn in cual in nuɔri la ji̱n mi ki̱n ran cäŋ lɛ la gan mi tɔt mi tuk ni jɛ duɔɔr. Ɛ dɛp ni jɛ mi cia ɔ nyieny ci ko̱r ɛ dee luäŋ. Kɛ ɔ tuk ni jɛ duɔɔr kɔn. Kuoth tëë kɛl kɛ kɔn cuŋ kɛl kɛ kɔn kɛ ŋic Kuoth ɛ guaw ɛn thil mi ci kɔn ɛ lɛl na la ban tuɔk kɔn kɔn duɔɔr jɛn la yɛn a guic ɔ nɛnɛ. Kɔn ɛ yieen kɔn kɛ kumɛ kä tiam kɔn kumɛ. Ɛ wä ni kɛn bar kɛn rɔɔdiɛn joc kɔn kɛ. So which is dee kɔn Kuoth la te lɔc kɛ jɛ kɔn i̱ diaal te. Cuali nuɔrɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱n ku diaal ti thi̱n di Kuoth di la te lɔc ci di̱n buɔ̱mdan ɛlɔ̱ŋ. Ci di̱n ŋɛnydan ɛlɔ̱ŋ but di̱n ɣän ɛn te Kuoth tëë kɛl kɛ kɔn. Kuoth cuŋ kɛl kɛ kɔn. Ko̱r ci rom ɛ walɛ. Ca na näk ci ni ti ŋuan cikɛ li̱w. Kä kɔn ɛmɛn ɛ kumɛ. Duŋni ɣän cɛ kumɛ cɛ tiam ci tuuk kumɛ cɛ ŋuac jɔk ben cikɛ ben kɛ jɛ kɛrkɛ mɛn ben kɛ jɛ nɔnɔ. La tuŋ ma kalä mi wee thuɔk la bakɛ destroy thin bi kɛn ŋa̱c cikɛ thil dec dɔŋ. Kɔp kɔth ka juec juec kɛ kɛ nyin wuɔr tuɔk ni wä run. Cakɛ kɛ puak ti ŋuan ɛlɔŋ. Duŋni ɣän mɛn dee lar kɔn kɔn nuɔrɛ kɛɛliw. Ko̱r mi na thin kui̱ guäthni diaal ti kɛ lia̱a̱. Ci doth ci wä ni kɔn la ba kɔn ni ŋäk kɛ rɔɔdiɛn dee kɛn kɔn näk. But kɛ te ko̱r ti na ko̱r. Ɛ ran däman kiɛ nyiman kiɛ mi ci tuɔɔk media kɛ social media cu lith kɛ social media. Mi ti ram ci yi̱t jiɛn kä ji̱ kiɛ ti ram ci tuɔɔk kä ji̱ mi ci tuɔɔk kɔn kɛ lɛ cu lith dec. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r cuŋädan tɛɛr kɔn cuɔ̱ndan bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn nikɛ ta̱a̱ cɛ tuɔk jɛ ŋun jɛ nikɛ cɛŋ ɛ tuɔk kɔn ko̱r kɛ jɛ ni Nathir ɛmɛni mi cɛ wä ni kä Wulaŋä wä ni kui̱c mi. The good news ɣän ɛnɛ ci White Army cɛ lar ɣän ɛnɛ bikɛ rɔ̱di ri̱t ra cikɛ cop kä Makal. That's a good thing. Ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱r kɔn ɛnɛ banɛ push ni kɛ kä banɛ lɛt kɛ lɔ̱ŋ kɔn ɛnɛ. Bi cuɔ̱cdan bi cu thuɔ̱k. Thil mi go̱r kɔn ɛnɛ banɛ lɛ lat. Mi dɔ̱ŋ bi kumɛ lɛ bɛ rɛydan bɛ gat kɔn lɛ bɛ näk, dhomɛ mɛn kɔn, näk ɛmɛn kɔn, pɛn ɛnan lät, tin guic kɔn dee kɔn kɛ lat. So jɛn ɛmɛn go̱o̱rɛ bɛ yɛ ben update kɛ jɛ mɛ kɔn ni te cualɛ nuɔri. A lɔcdan na kɔc, wä kɔn ɛ guɔ ɛlɔ̱ŋ. So we got it. So go̱o̱rɛ jɛn ɛnɛ a ran ci tekɛ tension. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni tin gua̱rkɛ kä social media kɛn tin liŋ in gua̱ dɔ̱ŋ ciɛ kɛl. Okay. But ruany mi bi thok kɛ duɔ̱p mi dɔ̱ŋ cia gua̱a̱dɛ kä bi duɔr gɔr la kaŋ na kiɛ kaŋ community du bɛ ji̱ yar. Kiɛ bɛ do̱ru bɛ yar. So kɔn ca rɔ dɔn kɛp kɛl ni kɛ ta̱a̱ ci kɔn tuɔkä wä kɔn gua̱a̱ lɔŋ. So mɛn dɔ̱ŋ mɛn dee thop la nop. Dee kam ni diaal in kɔn tekä Maiwut la ko̱r ɛmɛ. Nyɔk ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Thilɛ ɣöö nɛnɛ Gaa-jaak, thilɛ ɣöö Gaa-jiök. La Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök kɛ family kɛnɛ ti te kɛɛl thilɛ kɛ dɛk kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Okay. Ni ti la da̱a̱k ɣɔn ni dee kɛn a da̱a̱k kä dee kɔn go̱r ɣöö nɛn ba kɔn ruet kɔn kärɔɔdan nɛ mɛn ɛ politic. Ɛ jɛn politic ci kɔn jɔɔc ni mëë ci kɔn tuɔɔk gua̱a̱m rɛy Gambɛl kä ko̱r ɛ tɛr kɔn kɛ bär. Ba thieŋ ba kɔn naŋ raar ba kɛ cɔl nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia ti thuɔ̱k ba Nuɛri kɔŋ ba kɛ cɔl nɛnɛ cikɛ ji̱ Ethiopia. La politic mɛ jɛn ti nyɔk tuɔɔk kä South Sudan tɛ. Cual kɛ ci waw cual kɛ nɛnɛ kɛ kɛn ji̱ kumɛ ti thuɔ̱k. So kɛn thilɛ ko̱r go̱r kɛn but ci jɛ luɔtdɛ. Duɔ̱p go̱r kɛ da̱k kɔn kɛ jɛ ko̱ ci kɛn ŋa̱c tɛ Nuɛr kɛ lo cɛ rɔɔdɛ käp kɛɛl. Ci kɔn nɛ ti ci rɔɔd nan ci kɔn ŋa̱c ɣɔn nɛnɛ cuɔ̱n nan ja̱ ni kɛ. Skonɔ dee lar a gua̱a̱ ɣɔn nɛnɛ yɛn ni tin tekä Maiwut, ti tekä Pagak, ti te Winith. Wuni Luɔcɛ wi̱dun ciɛ muɔri. Guɛcɛ jɛ mɛ tuɔɔk ɛn kɛɛliw ŋa̱thɛ jɛ gua ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱run. Ciɛ ko̱r, ciɛ ko̱r ka jiök kärɔ̱diɛn, kä ciɛ ko̱r ka, ciɛ nyin liɛth kärɔ̱diɛn, kä ciɛ ko̱r ciɛ lɛŋ kärɔ̱. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Nuääri kɛɛliw. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ gua̱n tɛɛru mi dee muɔr näk, ben jiök nɛnɛ cu ko̱r, kä ben jɛ ben päl run. Ŋa̱thɛ jɛ bi luny kɛ yɛ mɛ tuɔɔk ɛ tɛ bi luny kɛ yɛ run. Pɛri ci ɣöö nɛnɛ mɛ ci ko̱r rom kä Pagak. Ci Gaa-jiök cikɛ jiɛɛn. Ci kɛn ko̱r kap. Cikɛ yɔw lor. Ci kɛn nyɔk jiɛɛn nyɔk cikɛ yɔw lor kä Maiwut. So cɔw Gaa-jiök ti ŋuan, riwdiɛn ŋuan ti gat Gaa-jiök ti ŋuan cakɛ näk, cikɛ duɔth kä Pagak ɛ tɛm ruac kɔn. Riwdiɛn ŋuan cakɛ li̱w, cikɛ li̱w kä Pagak mɛ wä kɛn yɛ lor. Riwdiɛn ŋuan cikɛ li̱w kä Maiwut. Okay. Mëë jiɛn kɛn, jiɛn kɛn kɔ ŋäc kɛn nɛnɛ kɛ kɔn family. Ram mi la family cia nhɔk ba dämuɔr ba näk tëk kudu. Cäŋ cia ku mar kɛ kɛ dee. Kɛ cɛ ku jɔc kɔn nɛnɛ lar kɛn nɛnɛ kɛ yɛn, kɛ yɛn ji̱ malä. Mi nak kɛ dämuɔr jɛ ŋuɔl a kɛ ji̱ thin la jɛ lar ey. Ji̱ dam mɛ kac ni jɛ. So cäŋ lɛ la mar dee la däkɛ. Kɛ guic yɛ run ram mɛ jɛ la ran thiek kɛ du kɛ jɛ la dämuɔr. Thɛ ram bi ben kä Warap guämi. Thɛ ram bi ben kä Bor, thɛ ram bi ben ni, thɛ ram bi ben ni, bɛ yi ben luäk. Yɛn ni di la, yɛn ji̱ Maiwut a wä kä Pagak kɛɛliw. Ɣɔn jɛ ko̱n ɛn bia car thin nɔmɔ, nɛmɛ politik mi da̱a̱k ni yɛ kɛ gaat muɔri kɛ jɛ. La ran kɛnɛ däman la ka ruɛt kɛ kɛ politik. Yɛn politik mi ruɛt kɛ yɛ mɛ. Jiök kɛ yɛ tha̱a̱ŋ nath nɛnɛ nɛmɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ nath lo̱k ɛ ci yɛn diaal nhɔk ɛ tɔ. Kä ɣä cɛ bi gua̱a̱ wä nɛnɛ ba yɛ nɛy diaal bakɛ bap nɛnɛ. La kä Gaa-jaak ci kɛn tɛn ci kɛ dual. No. Ni tɛ tha̱a̱ŋ nath ci ko̱r tɛ la Gaa-jaak ti ci kɛn nhɔk nɛnɛ ti kɛ gaat manɛ kɔ la thok can wä thin. Okay. Gua̱n ni kɔn diaal kä Nuäär ko̱r ca lip ni jɛ kɔn, ca lip ni jɛ Gaa-jiök kärɔ̱diɛn. Lip ni jɛ nɛy diaal. Ji̱n cia liŋ ɔ ci rom rɛy ben tiɛ gua̱mi kä Pangak jɛn a lip kɛn jɛ bi rom bä tɛ tɔŋ bi rom wäk run. So ca ko̱r ca gua̱n ni kɔn diaal. Canɛ jɛ ŋäth ɛ gua̱ wä nɛnɛ canɛ rɔ̱dan käp kɛl. Canɛ jɛ ŋäth ɛ gua̱ wä nɛnɛ mɛn tuɔɔk bek kui̱dan kɔn diaal kɔn Nuääri. Okay. Bek kui̱dan kɔn diaal. Thɛ ram dee jɛ lar nɛnɛ ji̱ Maiwut dual kɛ, thɛ ram dee lar ji̱ Pagak, dee ŋa̱c ji̱ Pagak dual kɛn, thɛ ram dee lar. No. Kɔn diaal kɔn Nuääri. Ŋɛɛnydan buɔ̱mdan kɛ lo̱c ci Kuoth cakɛ päär. Pat mɛ tɔt ci ben ni politik ci ben ni mɛ ca ben kam kɔn mɛ da̱a̱k kɛ kɔn kɛ jɛ mɛni. A jɛn politik go̱o̱rɛ banɛ lɛth thin kɔn ŋɛn ti ti kɛ generation tɔt jiɛc rɔɔdɛ mɛ. Ŋa̱thɛ jɛ ki carɛ jɛ kɔn ni mi ci ko̱r tuɔk ni kan mɔni kun ti la gat ka jiök kɛ nial ci kɛ li̱w kä Pagak. Cɔwkiɛn ka Pagak mɛ tɛ. Wä kɛn yɛ lor kɛ wä guic kɛn ni kɛ yɛn family. Ci kɛn yɛ lor baŋ. Okay. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ töl tɛ ka rɛy nath tha̱a̱ŋ kɛn cik, tha̱a̱ŋ nath cikɛ töl ka kä ji̱ŋ mir. Ti ca bar ti wa bar kä ko̱r Pagak kɛ cɛ wä. Mëë ci kumɛ cɛ, mëë cɛ yɔn mac. Mëë näk manikun kɛ guanikun. The same mi cɛ tuɔɔk dɛ kä Nazareth cɛ tuɔɔk kä Ulaŋ, ɛ jɛ lat dɛ yɛn ɛ lat. So ko̱nɔ, ci dunda bɛl, but ko̱r ɛ tɛ mi ci tuɔɔk ɛ tɛ wëë gua. Nyuɔth ni yɛ kiɛ lat ni yɛ kɔn in la community Nuɛri. A lɔcdu tɛth, lɔcdu cuet, lɔcdu a ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ko̱r la li̱w ni na ɛn gua̱th ci duɔt tuɔɔk thi̱n cɛ tuɔɔk. But we good. Okay. Step canɛ naŋ ɛ tɛ kɛn kɔn mɛn cop. Kɔn guic ni ɣa̱li ti juɔc ni kumɛ ti jäl kɛ mäc jäl kɛ rin nhiali kɔ thiaŋ puɔ̱ny cɛ ben cɛ bo̱o̱k kä diɔ̱k kä Ulaŋ. Riey cɛ bo̱o̱k kä diɔ̱k kä Ulaŋ. But kɛn na jek wi̱c so jɔɔc ɛ wä nɛn tɛt kɔn i̱ cuɔ̱ndan kä ti Kuoth kɛl tëë kɛl ɛ kɔn. Mëë ci kɛn ji̱ mëë jɛ jɔɔc ni lat kɛ go̱r kɛ lat kɛ politik kamdan. Ɛ jɛn ɔ nɛn ɛ ka ciɛ läŋ lo̱k kɛn ko̱r ciɛ läŋ cakɛ kɔ ɛ tɛ ciɛ läŋ kɛ lɛl ko̱r tɛr. Kɛ ci nyɛ liɛth kɛl jäl kɛn kɛl mi lat kɔn kä social media kɛ mi lat kɛ kä ŋa̱t ɛ kä ground force guam mi ciɛ kɛl. Kɔn guam mɛn ɛ go̱r kɔn ɛ kuth kɔn rɔ̱dan kɛ ka̱cni kä ci kɔn ɛ ko̱r go̱r kɔn ɛ kuth kɔn ji̱ wec kɛ mi cia thuɔk. Bɛ kɔn naŋ nikɛ. Instead dee kɔn luäŋ nikɛ kɛ pal kɛ dee kɔn luäŋ nikɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn kɛ com kɛ kɛ wä bi kɔn da̱ŋ ni rɔ̱dan kiɛ bi kɔn da̱ŋ ni community. Thilɛ gua̱ bi kɔn naŋ thi̱n. Ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ nyin liɛth thilɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ nyieny kɛ jɛ. Ran kɛn däman tɛɛr kɛn ko̱r in kɛɛl jäl kɛ kɛɛl mɛtɛ. Ni kɛ cäŋ ɛn nhiam ci mac wak kɛ jɛ kä Ulaŋ. Ci ciɛ nyin liɛth cikɛ jiɛɛn cikɛ cop kä Ulaŋ. Which is the same jɛn time mɛ dee kɛn kɛm dee ni. Ciɛ läŋ bä cikɛ jiɛɛn the same. Ciɛ läŋ tekɛ ni di 23 kɛ jɛn cäŋ ɛ dan ti ci li̱w. Bar kɛn ca kuɛn kɛ. But ci na dee bä raar bak min ci ciɛ läŋ tekɛ ni ciɛ läŋ kɛn mi lɛl nɛnɛ. But kɔn ni di kui̱ duɔɔr tin te raar guam min lat kɔn ɛ ciɛ läŋ thil mi ci kɛn lɛl ciɛ läŋ te nɛ mɛ nɛnɛ. Gaa jak thil mi ci kɛn lɛl gaa jak te kɛn. Dee kɔn kun ŋa̱c ti Gajak ti ci li̱w gua̱a̱th ko̱r. Bi kɛn ben lo̱ŋ nɛn kɔn Gajak ni li̱w gua̱a̱th ko̱r. No. Canɛ kɛm rɔɔdan kɛl cäŋ ram ca dee bath canɛ luɔ̱ny ni ɛ jɔk duɔ̱p dan kɛnɛ kɛ jɛ mɔni kɛ politic canɛ nööŋ ni kɛ nyɔk banɛ community dan banɛ jɛ mat gua̱a̱th kɛl banɛ cuɔ̱ŋ la family kɛl. Wi̱i̱ kɔn cuɔ̱ŋ kɛl. Palä ko̱r kum nɛmɛ, ko̱r kum nɛmɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ kɛn dor diaal cäŋ ci rɔɔdiɛn mat cikɛn dee nyieny ɛ kɔn. Mi wi̱i̱ kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɔn diaal. Pangak, Bentiu, rɛy Lɔkä, ɛ wä rɛy Jikäny kui̱c ɛmɛ mi ci kɔn rɔɔdan kɛp kɛl kɔn diaal. Thilɛ wec mi dee yiëth kɛ kɔn. Thilɛ dor dee yiëth kɛ kɔn. Lat ni thok ta̱a̱ ŋa̱th mi di̱t kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ ga. Nyuɔth ni kɔn nɔ nɛnɛ kɔn community Nuɛri. Ɛ kɔn a ci dɛk. Ni social media ɣöö bi na dak bi na mi lɛl nɛnɛ. Canɛ jɛ päl. Ko̱r ɛmɛ canɛ guic ni jɛ. Ni kɔn la gan mani kɔn. Bikɛ ben. Ram guic a ci te ko̱r te bɛ ben ko̱r run bɛ ŋa̱c ɛ wanɛ nɛnɛ mɛ tɛr kɛ ɛ kui̱ cuŋ Nuɛri. So jɛn update go̱rɛ bä ban kam kɔn wä kɔn ɛ gua. La dee kum ja wurä jɛn wor tok ni wor run ni jɔk de cɛ lec. So canɛ thiec ni Kuoth kɔn nɛnɛ bɛ wa̱i̱ ni bɛ moc kɛ pual puɔ̱ny kä bɛ kɛ jakä wä nɛn tɛr kɛn ko̱r cuŋä den. Bia tekɛ mal kä kuanɛ jɛ share kɔn diaal kɔn ni diaal cɛ ben te.